au sérail. Le sultan souleva du bout de sa babouche la portière orangée au chatoiement profond, où courait un reflet doré comme une mouche vermeille, sautillant pour grimper au plafond. Une lampe discrète éclairait d'un jour pâle un divan chamarré que tachaient 3 corps nus, 3 femmes aux poignets cerclés d'or et d'opale qui brûlaient en chantant des parfums inconnus. Les vapeurs de l'encens qui montaient toutes blanches, en volutes lécher les boutons de leurs seins, d'un voile transparent les couvrait jusqu'aux hanches et faisait trembler l'air au-dessus des coussins. Un mince filet d'eau tombait dans une vasque de porphyre veiné de couleuvres d'azur. Une esclave frappait sur un tambour de basque dont le battement sourd espaçait leur chant pur. La plus brune appuyait sa tête enveloppée d'un turban crème et pourpre au rebord du divan et chantait en mineur sa triste mélopée, comme pleure au désert la complainte du vent. Elle pleurait la douce odeur évaporée de l'amulette grise au parfum de safran, cœur sec d'une gazelle à la peau mordorée, comme Molla Bénisséorite du Coran. Quand les bédouins noirs cavalcadaient par bandes et qu'elle chevauchait en fille de brigand, portant sous son manteau rayé de larges bandes un tromblon évasé près d'un vieux yatagan. Tandis qu'elle chantait, dans la figure noire, des esclaves groupés aux portes du sérail, un trou rouge s'ouvrait, taché de dents d'ivoire, qui reflétait la lampe en bleu sur leur émail. Quand sa chanson mourut peu à peu, la seconde, dans sa langue reprit le même air à mi-voix, et, passant son bras blanc dans ses cheveux de blonde, parsema d'or les beaux rougis de ses longs doigts. Elle chantait les rocs dentelés du Caucase, des coupures de glace et d'azur dans le ciel, les abeilles des bois et leurs ailes de gaz, frémissantes du bois parfumé de leur miel, les taillis frissonnants des forêts giboyeuses, où des chasseurs passaient en bonnet d'astrakhan, et les jeunes légions aux moustaches soyeuses, brunissant leur teint pâle au grand soleil du camp. Sous les plis alourdis d'une étoffe tissée, de poils blancs de chameau mêlés de fils d'argent, un eunuque montrait ses figures plissées et ses sourcils arqués sur un œil négligent. Comme un long serpent noir à la ligne onduleuse, la 3e sans bruit à terre se coula, près du brasier fumant mit sa tête frileuse, et dans les flots neigeux d'un bourneau l'enroula. Elle parlait du lac à l'eau glauque, où se mirent le flamant rose et blanc, aux yeux pailletés d'or, et que cerclent les vents d'un limpide sourire, près des tiges de jonc où le courant s'endort. Et de ces noirceurs dont les gorges cuivrées tressaillaient au baiser d'un guerrier triomphant, quand elle se pâmait sous l'amour, enivrée du pénétrant parfum des tempes d'éléphants. Au lieu de l'air piquant des montagnes natales, où l'aurore allumait ses couronnes de feu, corolle de lumière aux bleuâtres pétales, dont la rose lueur éblouissait les yeux. Toutes 3 respiraient des parfums, consumés par l'ennui languissant des plaisirs sensuels, et regardaient monter les tremblantes fumées que leurs lèvres soufflaient en jets continuels. Mais le sultan froissa la tenture irisée. Ses ongles raya le poil blanc du chameau, passa ses doigts ornés dans sa barbe frisée, caressa doucement son poignard au pommeau. Hésita près du corps de la noire amoureuse, sur la blonde fixa ses longs regards ardents, et comme, en rougissant, elle fuyait, peureuse, prit la brune et, fiévreux, la baisa jusqu'aux dents.